Ki te rangi tēnā koutou katoa. I te koropupū ake te wairua maniore, te tū takarerewātanga i roto i te whare pāremata i kō tata ake nei i te kaupapa kōrero o te wā i tōna tikanga kia wānangahia e rātou, arā, i te haka a te Pāti Māori i tērā tau. Kei waho hoki i te whare, taua wairua e kōmanawa ake ana i te tini o ngā kaitautoko i te Pāti Māori e whakaō ana i te karanga kia tū rangatira, Kia tū mana motuhake, kia tū ki te haka, kia mōhio ai ngā kaitōrangapū o roto, kāore e tika ana kia hāmenetia te Pāti Māori mō te mahi i mahia ai e ō rātou tūpuna i ngā wā o nehe, otirā mō te kawe i te taonga tawhito nei i te haka ki rō whare paremata. Kei waenganui i te marea e huihui ana i waho i te whare a Te Ōkiwa McLean tā tātou kaikawe kōrero mātāmua. Te Ōkiwa e hoa, he aha tāu e rongo ana i te tini ngerongero kei muri i a koe? Scotty, me pēnei rā te kōrero e rongo ana au i te ihi rangaranga, i te hīnawanawa o te tinana, i te, i te tere pīpī whākao mai o ngā, o te hiarau tāngata ki konei ki te aroaro o te whare miere, ki konei i tautoko ai i te karanga a Toitū te Tiriti, engari kua whakahāngaitia kia Toitū te haka. He karanga tēnei i puta i tērā o ngā tira, kia tae mai te iwi ki te tautoko, ki te tautoko i ngā mema e toru o te Pāti Māori i whiua kinotia e te Komiti Whanonga i roto i ngā wiki kua hori ake nei. Ā, e nei, e mahi nei, e kite nei koe i te mahi a te tangata, tōna 1,000 pea, tōna hiarau rānei, ā, kua tae mai i runga i te karanga o Toitū Te Tiriti, ā, kei konei ko ngā kaiwhakahaere o te kaupapa nei a Eru Kapa Kīngi, ā, tērā kanohi kitea i roto i wēnei o ngā kaupapa o te iwi Māori, tae atu hoki ki te rōia mātanga Māori arā ki a Tānia Waikato, tae atu hoki ki a Rīpeka Lascelles, tērā te perehitini o Te Riuroa kua tae mai ki te waha i wētahi kōrero, me kore noa e puta he māramatanga hei whakaaweawetanga mā tātou te iwi Māori. Kia hoki rā tātou ki te pūtake o tēnei o ngā kaupapa, he aha te take i hua ake ai tēnei o ngā porotū, tēnei momo kaupapa i tēnei rā, arā ko ngā whakawhiu a te Komiti Whanonga ki runga ki ngā kaiārahi takirua i te Pāti Māori ki a Debbie Ngarewa Packer rāua ko Rāwiri Waititi i hāmenetia mō te 21 rā taka rawa mai ki te pōtiki o te Pāti Māori arā ki a Hana Rāwhiti Maipi Clarke i whiua mō te, i hāmenetia mō te whitu rā. Nā, he kaupapa tēnā e wā, tōna tikanga i te wānangatia i te pō nei e ngā minita i roto i te anga o te raiona engari ko ngā kōrero kua puta, ko ngā kōrero ohorere whawhati tata kua puta i roto i te hāwhe hāora kua mahue ake nei, kua hikina wērā wānanga kia tutuki rā anō te tahua pūtea hei te Taite kātahi kua hikina ki roto i te marama o Hōngongoi. Nō reira, ko tā, ko tā ngā kaiwhakahaere i tēnei o ngā kaupapa ākuanei, ka tū te haka ki te, ki ki ngā minita o tēnei o ngā whare, hei aha, hei waha i te tautoko nui o te iwi nei, tangata tiriti mai, tangata moana mai, tangata whenua mai anō hoki ki te tautoko i te karanga a Toitū Te Haka. Scotty. Ka rawe, ka rawe ēnā whakamārama Te Okiu e mihi ana ki a koe, kare kore ka hoki atu anō ki a koe, nā, ki te whakarongo ki a koe e kōrero mai ana i ngā kōrero o te wā i roto i Te Whanganui-ā-Tara, ana, tēnei kaupapa e kīa nei ko Toitū te Haka, ka mihi te ngākau ki a koe, Te Okiwa, kia mau tonu mai koe. Hoi anō rā, e te iwi, e mōhio ana tātou, e hia rau tāngata kua karapinepine atu rā ki waho i te whare pāremata ki te hāpai i te karanga Toitū Te haka, ko te iho matua o tā rātou whakahuihui atu ki Pāremata, ko te whakatārewatanga o ētahi o te Pāti Māori mō te haka ki rō Whare Pāremata. Hoi anō rā, i rongo rā tātou i tā Te Ōkiwa McLean i kō tata ake nei, arā, kua hikina ake te taukumekumetanga e pā ana ki te whiu ki te Pāti Māori i tōna tikanga ka tū i tēnei ahiahi tonu nei ki te marama o Hūrae. Tēnā, ka hoki atu anō ki tā tātou kaikawe kōrero, ki a Te Ōkiwa McLean, kei tōna taha a Eru Kapa Kīngi o te rōpū Toitū Te Tiriti. Kei a kōrua te wā. Tēnā rawa atu koe, otirā tēnā tātou katoa. Nō tātou te whiwhi, he tika tonu tēnā Scotty kua whirinaki mai, kua whai wāhi mai, ko te kaiārahi i tēnei kaupapa a Eru Kapa King, taku tuakana, tēnā koe. Kia ora e te whanaunga, tēnā tātou. Ana, kua tae mai te tangata, te mahi a te tangata i runga i te karanga o Toitū te Haka. Kei te pēhea ngā piropiro i tēnei rā? Āe, pai, e tau ana. Ka nui taku ngenge, me pērā te kōrero i te kaha nui o ngā o ngā tai kino e papaki nei i tēnei whare. Hoi anō, e ora ana te wairua me te ngākau i te kite i tō tāua iwi Māori e tū tonu ana, hākoa. Nā, nō roto i te hāwhe hāora, ka puta te kōrero kua hikina te taukumekume mō te, ngā whiu i utaina ki runga ki a Rāwiri, ki a rātou tokotoru. He pēhea nei ō whakaaro ki tērā? Ehara i te mea e tino oho ana, ko tēnei kēmu, nē, e Tākaro kēmu ana ngā, ētahi o ngā pāti i roto rā e whai nei kia, kia mauri rere te iwi Māori erangi e hoa, kua whai take kē ki te tū ki te haka, kua kite kē i te tetē mai o te niho, kua rongo kē i te patu o te mana, o te wairua nō reira anei te iwi e ngunguru tonu nei. Nā, e kōrero nā, i puta, te kōrero i puta i a koutou, arā, ehara noa iho tēnei mō te haka, nē, he, ehara hoki tēnei mō te taha porotiki. Tēnā, whakawhānuitia tērā kōrero. Ā, ko te, māku e titiro, tēnei mea te haka he, he kupu e, e kōpani nei, te hia nei āhuatanga i roto i te ao Māori, i roto, ā, i tō tātou ia rā, ā, e, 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 te ia rā o te iwi Māori, o te tangata Māori, ā, he, he hoa ka oho i te ata, Ā, ka puta te hā tuatahi, ā, he momo haka tērā, nē, i te mea, koia, koina te āhua o tā tātou tū i te ao nei. Ka mutu, te patu i te haka e whanaunga ana ki te patu i te hia nei mea, te Tiriti o Waitangi, te patu i ngā, i ngā wāhine, mā, mā te, ā, pupuru tonu ki te utu e tika ana, ā, te, ā, te Regulatory Standards Bill, te tuakana o te, te Treaty Principles Bill, ēnei mea katoa e whanaunga ana. Ā, nō reira, nā, e mataara ana te iwi nei, e kite ana i te rautaki, ā, nā, koia tēnei. He aha te mahi a te haka hei whakaoreore i Aotearoa whānui? E hakaoho ana i te tangata, āe, erangi e hakaoho ana hoki i ngā tūpuna, i te ao wairua, kia piri mai rātou ki, ki a tātou e ora tonu nei, kia ū tonu ki runga ki te kaupapa, ā, kia whakaatu hoki i te ātaahua o tāua o te Māori ki te ao. Ā, ko te haka tōna mana, he mana taketake, nō reira anei te puritia tonuhia nei, e te iwi Māori hei, hei hakahīhītanga mā ngā tūpuna. Ā, tēnā whakamāramatia ki te iwi he aha te pātaka o tēnei kaupapa i tēnei ahiahi pō nei. He anō te aha? Te aha ngā whakahaerenga i konei i tēnei ahiahi pō nei. Ā, hoi anō, ko te, kua tata oti ngā kauhau matua a Aini hei te putanga o Hana, Rāwiri me Debbie, ka hakaina rātou, ā, i runga anō i tā rātou i mahi ai i te Noema rā, ā, Nā, muri mai, ka, ka whakakōpani i tēnei rā tonu, erangi ka tuku i ētahi whakaaro mō ngā koke, ngā kōkirihanga kei te aroaro. Koia. Nā, nā, e taku rangatira anō, te karere te maringanui i tāu whai wāhi mai ki te tuku i wēnā kura huna, ā, hei whakarongotanga, hei kōtamutamutanga mō te iwi whānui. Nō reira, e te iwi, ā, kia taihoa ake, hoki ora, hoki mai, ā, kō tata ake nei, kia rongo ai koutou, ā, i ētahi kōrero anō mai i ētahi kaikōrero atu anō.